Anyang laki din! Ayan jay impagatang ko asabon tanaw. Nagpagatang kaya iti sabon kanyak mareng. Katuan, itaypay nga imbaon ka mapan gumatang iti sabon apaglaba. Kabaw aba bakitan. Imbabaon na kaya mapang gumatang iti sabon. Nagmalmalam ka na kaida. Anya? Ay kabaw, di mo na mo ti sasawam. Sikapay ti dagaanas na ngagungay. Ay. Anya teraramida maring. Di ka lagbabain. Anya kumatibain ka, tanaw? Dahil ta pa nagpadpadaw, kababain. Bakit kita tapusag mau? Apay, di mo kaya't ngagpapintasak, Ha? Si kamot lat makakitkita iti pusag ka. Imbag kumano na po daw tapusag mo ko hindi nagrugay. Mabalin pa yan na pagmulan iti kamutay. Ay di ka man nagsawi iti kasta si katanaw. Umay ka man kiday. Papananta. Ijay silid ta, Anya tiaramidin tayo silad. Ay kat mapantag wielding alak. Anya! Oh my God! Ay sus! Kartingam! Ay manjak! Nagpudaw! Oh my kakidain! Ala ka na nang apay nga imay ka dito'y balay anak kabralaang. Ha? Ay! Huwag nga agpaisaw. Ay sus! Nakabraak laang gayam nga imay ditaw. Ay! Anya lakit din ni nanang. Apay analipatan nyo tinagbado. Ay, apay nga nalipatak mo't ngagpaisaon. Hay kababain imeng anak kaw. Sige nanang, kartingan nyo ti umunag dito'y balay. Ay, wag na nakaw. Sintomas ti panagkabaw ti kasdyang aramiden ni nanang imeng ading kaw. Un nga rod manong Eric, ay nakababain. Nakabralaang nga imalatiw dito'y balay. Sapay la kumaata saan ako maraw ti panagkabaw ni nanang ading kaw. Sapay la kumangarod manong Eric. Saan amaliklikan ti panagkabaw? Tanay, bakit kinlakayan dagiti naganagta? Lalo lakay. Agreeing ka. Payaya maring. Tano lakay. Ay. Ay, sinabag ka maring. Nangay. Agwilding ta, tano lakay. Manjak! Ay na di ka nagreklamo pa ay. Agwilding ta ko na. Manjak! Makabandog na ito'y bagbagam. Di mo kaya ta? Anay ko! Di mo pislin na ito. Nasakit, anay. Ay. Apay, adi mo may diretso ti Magna. Pari tanaw. Nakarokob ka may tamagmag na. Ay, sinalpag kiday, pare Agustin. Nagsakit. Kasla maisina. Tay. Daytoy Anya. Anyat inaramid mo ya, pari tanaw. Ay, nasam kami ni ti Wilding ni Maring, paray. Anya, wilding nga sasawang, paray. Amo ayan ni Maring ti agwilding. Ay, expert nga Wilding, paray. Uray lang matukol ti Wilding rad ko. Ay, mawata ka, unti kayat mo asawan. Pari tanaw. Ay na, sana all. Ay, makabandog tararamidin na paray. Naumak pa yan. Ano nyo tinitib ang manawak nanang? Ipasidak man kinitatang yaw anak ka. Agkakapsot nga may no saan amakasida itinaimas. Ada yung pupok ko akawitan ni likodan ti balay nanang. Ison ati parachin nyo sidain nyo kinitatang. Ay na, agyam anak ka. Hay. Mala, makaamu kayo na mapanmangalay ti manawak nanang. Tanay, agap apuraak. Papanam aya eray kanak ka. Mapanag agtrabaho ananang. Maladaw akaon. Mala siya kung ti makaamu amapan mangala iti manok adaw-dawatag. Wow! Tinulaan ni Tib manok ti sidain ta, Maring bakay. Wun, tano lakay. Agigup ka iti sabaw, tapno na pigsakalatta. Ay, agyaman na ka. Makasidak manin iti naimas. Ay, uray may sa tibakit, basta nalay ngaglutaw. Ha? Anyat kinunam tanaw? Akwa, di mo ikan iti sa bali akay papanad din bagak Maring. Di kaya't ko asawang ka, uray may sa tibakit, basta nagagay. Nagadupay la sasawom dita.
mangan takit dain, agpapas ka mangan, tapno na pigsaka. Tano lakay, agriing ka. Apayaya. Sumango ka man kanyak lakay. Apayaya kunak. Di na ngarutan likodan Sumango ka kuna mo. Di mo disturbon te pan naturog ka. Ay nahay, kadigdigos ka. Ay. Sa bali man ang dayta. Nagbanglo at lakay. Ura niya ti bagbagam. Oh, kita enak. Nakasandu Ay, Agbado ka. agwilding tangarutan no lakay. Ay. Di naksapala na inagpudot. Jak kayat. Ay, umay kakitain. Nagado pa lang nga artim dita. Bayat kanto mo lang. Ay, manjak. Nay, apayain, paritanaw. Nakadumog kamutlatan. Anya nga tikit kita, di tadaga. Ay. Nanananaay, nagatiddogan na sinay dayta, paritanaw. Anyat pagparpari ko tamaya, paray. Ay, makabandog dagwilding pare Agustin. Anya, kayat mo asawan, rinabii ka nga gwildeng. Wine, nalabas ni Maring. Ay na, unayay, sana all. Ha? Hanya sana all, makabandog. Di kayat ko asawan, awan mo't problema iti dayta. Gapot agasawa kayo mo't paray. Huwin na nga may nagkakapsutak. Ay kat, agsida ka iti naimas tapno saan ka nga kakapsaut, paritanaw. Apay ti pato nanang. Ay, ipasidak kumakin ni tatang mau, iming anak ka. Jakmet masangot ang tiliw iti pataw. Nagadaw ti lalabaak. Imbagak ay asikat ti agtiliw iti pataw. Siya kon ti agtiliw tanay. Makasidsida ni tatang mo iti karna iti pataw. Ala, ingkay mang tiliwan iti patok nanang. Agkakaiwarada di taparaangan. Ay da, yagyaman na kadakaw. Diyay kadakkelan ti tiliwan nyo. Tapadigwan daktulangan, nanang. Ay, umay ka mga nang tanulakay. Naimas ti sidanta. Anyat si Dantaya bakit? Adubo akar na ti pataw. Naimas. Ay, naimas man ti si Danta. Wala kay. Naimas ti sidanta. Ay, sanak pa'y gaya mamabisin. Na, apay ngay lakay. Ibagbagamit ay mabisin ka. Nagmerienda kaon bakit? Saan ako na mabisain? Ay sana mabalain tanaw. Mangantan. Nagadupay lang artem dita. Ay, manjak. Mangantan kunak mabisin na kaun. Ay, umuna ka na mangan ano kaya mau. Jak pa'y kayat ti mangan. Nay, imalatiw ka magditi balay tatang. Apay aya? Umaya mamakibuya iti TV, ere kanak ko. Anya? Adamot TV yaw kininanang, tatang. Apay adito'y pailaang balay ti pagbuyaan yaw. Basta, may mayat ti agbuya iti TV dito'y balayaw. Anya laki din ni tatang. Maawata ko, no apay adito'y balay ti pagbuyaan yaw. Nagapa kayo laki day kininanang. Saan? Ha? Saan kayo ang nagapa kininanang, tatang? Saan? Liklikli ka lang ni nanang yaw. Apay ngay? Basta, no pag si Danak itinaimas ay sigurado nga da mapasama. Anya? Nakitam ni tatang mau, eray kanakaw. May itay dito'y balay nanang. Apay aya? Nagtalaw samot ng tiyawanan ba'y na lalakay. Ay kunak man no nagawi din na di balay yaw. Nagmalmalaman nagbuya ti TV dito'y balay. Napanan na nga ruden ngay da jalak-lakayan. Amangan no at dalaang di taparparangan, nanang. Agawid tumutlaang di tatang. Sa pulendak ni nanang yaw, ibagam nga awanak dito'y balayo anak. Apay ngay tatang, adda ka di parikot yung kininanang. Awan, hanggang kayat kulang ti saan pa'y nga agawid. Makamu kayo tatang. Nagapu ako ni di balay da manong mo nga irek.
Di magasa la dito'y balayaw tadyak pa'y kayat tagawid. Apay ngamin, alikliklikan nyo ni nanang, tatang. Ay na di ka nagdamag pa'y anak ko. Mala, ka man nagtimpla iti kapek. Sige, mabit lang, tatang. Apay nga'y takala nga agaway tanaw. Ha, ay kuwa. Imbag man, tanalagip mo pa'y tinagaway. Agasam, rabi kan nga agaway. Alas 11 itirabay. Baka turturog ako na. Ay, san kapay amaturog, tanaw? Apay nga'y. Mangan kapay. Ay, kuwa, nabsugak. Nanganam, tapay anabsugkan. Ijay balay da imeng nga anak ta. Anya, Ijay ka marin ti pagturugak. apay nga ijay kamarain ti pagturugam kat addamad silid ta. Jak kayat ijay silita pagturugan maring. Apay nga'y, Madal alyay-jay. ay sinalbag ka tanaw. Saksamat ti bagbagam nga alalya. Saan? Anya saan? Ala, ijay kasilid ang maturaw. Manjak. Ijay kasilid ang maturog kunamag. Na, di ka nga ron aglaw Sa anak may tatulag. Ay, di ka unay ag problema. Kundi bakit mo, pare? Day talaki, day ti pagparpare ko tam. Nalabas ti kinalailo ni bakit ka, pare. Naranggas. Ha? Anya naranggas asasawang, pare? Jak mawatan? No jak makawilding ay nagkabel. Di na kun kasarsarita. Anya? Iswalik-liklikak. Agtalawak to pa di balay. Anya? Ayun na yan. Ay di naman katawa mo, paray. Pag si Danak itinaimas ni Mareng, ang nagadumot ti pangibabaw ng nakanyak. Aya? Wan, pare Agustin. Jaklay bagbagaday ta kada kayaw. Ay, piman ka mga ano kasta, pare? Wan, paray. Ay nadimanding ni Mareng nga asawak. Uray sa anak kong nga agaw awin, iji balay may. Anya? Ay na, ayerwaryo ni tatangyaw anak ka. Saan yaw nga ilamang? Saan mi nga iduldulin ni tatang nanang? Awan dito'y balay me. Ay nanap na panan na nga rodan nga ay. Natay samatan. Saan anatay ni tatang? Ay, ang mga nuad dala na panan na nanang. Ay, hatak ni tatang yu anak ka. Diyak kaya tama po ka itibiyag ka. Nanang, matayak no jak makita ni tatang yaw anak ka. Ay, tano asawak sa dino tiyayan ma. Ay natatang, adda kayong magayam dito'y kalapaw ni Tata Agustin. Idi pa'y kalman asap-sapulin na kayo ni Nanang. Ay, jak pa'y lakayat ti agawid, iji balay anak kaw. Jak kayat ti dimanding abakit. Nanyalakit din ni Tatang. Bakit kan lakay kayon? Nagbasit aba, nagtinangguraan nyo kin ni Nanang. Anak kaw. Ala, urnusin nyo ti bagbagiyong. Agkabawon ni Nanang, Tatang. Nasken ataripatwin nyo. Adon, dagiti malipatan na. Patsik amadmadlaw yung mutin kenkwana dayta. Nakakaasin ngagsangsangit ni Nanang. Saan asumarsardeng. Aniya. Iso nga agawid kayon. Taurnusin nyo ti bagbagiyo. Awan mo tinaunag arason. Taapay apanawan nyo ni Nanang, Tatang. Ay na, agyaman na. Simangpet kamatlangan dito'y balay, tano lakay. Pasensya ka maring bakit. Mabanuga mo nga ngagwildeng. Anya. Uray nga minusantan akabailan ka ipili mo, mate. Agunget ka pa inudya maaramid ti kayat mau. Ay napasensya ka matan na, tano lakay. Lambing ko lang matday jay kat. Ay, I love you. Ha? I love you kung namatan kanyak. Tapno pistan lakay. Wen, maring bakit. I love you tao. Ay, agin narakop na nga rodin at ano lakay. Di kan gumugura kanyak. Wen, bakit? Di kan kagura. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo.
Anya laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay panang tarabay. Anya laki din. I broke my heart for every game. Unay ka tirurod ko na ya. Makapahay blood. Apay manen aya, agtugaw ka lang ka de. Hay, talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Ne, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan. Nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bay amlang ka de, ala siguro ag birthday Ay naman nga aldaw nga agvid-video okay. Agkalma ka, agtugaw ka lang ka didita. Maumad ang tumutlat ang agkanta. The answers are all up to Ay, nagsakit na ito yung karabukob ko, nagkankanta manong. Naumakan, kaya di mo pa yung nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga ajak magaw at manong. Inkarigatak ng madilat ta. Sikamot tan ati agkanta. Pagsalain na langay, nading kaw. Pakawan mo't agkanta. Sayang mo't aday ta nirenta a video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw, ading kaw. Adan to pa'y may bagadag iti kaaruba. Ito yung busis kaw, nagkanta. Siyak, uray sintunado to yung boses ko, kumansyo naklat ta. Anya kumat bibiyang da, di agkanta da mat, no kayat da. Good morning, bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Una, ta nakaturog ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan Naskan lang ang maumada nang runa dayjay amarivik. Ay na, unay kat ti kinasintunado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay, nandiya ka, Bek. Ha? Itimtimplaan ka nga ro doon. Di balon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na. Ta saan mat amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan nan nga dya ka, Bek, talay. Maladaw akong bakit. Nagmayat, walis-walis dito yung kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam ti kastoy at trabaho. Tinagam ti pulong na ito walisam. Tapno, at makita da awal-walisan ta. Ay, wanan niya. May sabulong, wali samong. Hindi ka mo balasyo tapno sanda makadlaw. Agoray ka manong. Apay, Lugan samot ni Willie Dayjay. asino awil eh? Di asawa ni Eva. Di ka ruba managlaing agreklamaw. Saan laan alay nga agreklamo na kaar-arti pa'y kunama? Nay, atan sa mo rin mo rin lugan na asikse, kun napinta sa babae. Ay, saan ka nga agpadlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirop ti kayo. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Simregdan iji hotel. Anya di kat asawon day ta. Kaya nasaway, nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man eh. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na. Naperdi manen ti aldaw ko. Apay ayamanan, mami. Agong unget ka manen. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybayan ida. Agsaki nga ro ti ulo. Ay ingka man di ibaga, ta sumardengdang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii mo gaya man. Apay ngay, tawan pa'y laang mo ni dadeng. Apay ada magam kanyak ngay. Ingka man alaan di cellphone ko ijarabaw ti TV, taawagak man. Sige. Ay, saan lang arod ang agawid idi aldawan, marabyan manin nga agawid ita.
I-dial mo dyan number ni dadim, taning, adar aramidaw. Wan, mami. Nih, apa ngay? Cannot be reached mo tan. I-message mo. Ibagam nga agawi daw. Maribek, isardeng mo pa itiyag kanta. Taapay mano. Agbubuelo akpay lang, pasardangan na kon. Nakatanaw mo ni Iba di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko nam kidiya. Kasla kayat nan sa nga ituloy ko tiyag kanta ah. Ipangag mo man hindi na napinda sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isang din yun rin pa nagkantayo From this moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkantata na sakit tilapayag. Ading ka. Ikarkarok to pay. Kontrabida at talaga day ta babae. Sige man nga raw. Rorodamang kiday. you were the one right beside you. Sige, tira. Sakit ang tilapayag na. Ay ta, kanta! From this moment, but I love him. Ingka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangag ti ungor ti lugan na. Api nga awan pa'y katrabiin. Nag-overtime siguro, mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Hay! Ay, di kankanta anda. Nagdaan mo ta kanta. Unay kadagitan, tila kang kanta anda. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, mami. I couldn't take the chance go see. Ay, agring kan. Apay apar bangon kan anagawid idirabi eh. Makaturog pa lang na tao ka. Adan samot ar-aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sa balin nga empleyado. Katsyak lang nga rin ti paborito na. Ay, di lang mamatiti dayta. Ulbud ka. Kung saan ka mamati sa lang? Maturog ka malangan. Nakaigam ka man ni Tiwalis Ading ka. Iso nga ro ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anyay. Mapantayo man hindi jay sigo da pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tantinas kan awalisan ijay. Ada. Mayat di ti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man ang asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tangaan mo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Hinto no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukawan. Uray sintunado ti boses ko. Ikantak day ta. Tinakita ta. Kitain taman ti reaksyon na. Bakit? Ay na yung cellphone ko. Nini. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan. Apay nga rod adi mo kayat akita ag tinbox mo. Jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lumlumang mo. Awan ko lang harudan. Maamuak laang adday lumlumang mo ta makita mo. Manong, adama nan jay lugan jay asawa ni Eva oh. Nay, kanayunan damit tayo. Oh, binma ba?
Bimaba mo, sexy a babae. Isun samot day ta in hotel naman ideng. Woy, niso na ita. Nagpapugis lang. Sumrok daman nga tan dita hotel. Ay, kay laki diya. Unay mo't nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid, tapnoon makungkunam. Ni. Apa nga angutan na. Sa bali tabang luma. Ay, di na man angutan na kasta. Bangbanglo ti babae da ita. Malagsuspitsa ka launay mo. Adda babae man niya. Nagsao ka manan. Adda pa managnak mo ya. Di nakaginanay di silid. Agluto kan. Umay ka man manong tagduwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwatang agkanta. Sige man lang. Hindi pa pilpilitan na kay. Ipangagtakin ni Eva. At dalaki di ang marurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka dagito'y akaruba. Hala ni mami, di la mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay katibaga dalakta ano anyaman ti kayat da nga ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan? Nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yung? Nay, akong ungot ka mo ito, ba? Ne, awan matidakas nga aramidin me. Uwan nga raw, dagang kanta kami lang mo, ba? Pangikat lang ti banog tani, naparigat kami mat anagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayon nga kang kanta. Sinto na dumangarod tabusay siyo. Permi na ka mga insulto na ading kaw. Anya taramidom nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sintonado gayam ah. Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang no ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya? Anya ang kalukwan ni bagbagam? Sige ading kaw, ikantam. Sample man. Danggam dito ikantakkan ka ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumargan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni Mamim. Napanainong tandagiti kaaruba nga agkan kanta. Anya? Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay, sos. Mangibabayin. Numalapdampay ah. Kat mo binaniban ni Kusan na dagiti kaaruba. Patay ko. Apay, sumipag kamatlatan. Dito'y paisangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa. Alay ko. Usta na. Nakadukan. Anya ti basol ko. Darum ka! Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaem awaw sexy, ah? Ay, sus. Dito yan. Inkantaan da kapay dagiti kaaruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan kay tibaen. Alay! Ah! Alay ko, gusto na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayaw,
ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado ha? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayo. Ay win antay, iso anas kan nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ro dito'y balay at adda ka inistoryak. Ay na, agap apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man tadi magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Unanggal, may ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Jak na lipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, tas ikati chip coke, iti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok anggal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayay? Inton Sabado nanggal. Ah, ay iwan. Jak liplipatan day taapit sa, Joey. Napan ka lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uway, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na jipita ka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japita ka na. Ay kita man lang ni nanang, agkabaway. Win nga rod, ay ni nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akasla day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, into reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabdanan adagiti bisita tayo nga agsangpad. Pero nga rod, no sa dino tinang idiswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makireunion. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinang idiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuan da nga igadaw. Aguray ka. Adda barya dito bulsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mo't nakadaster kayo ang makiriyon yon. Ay, nay. Adda magayam dito yung bulsak, to'y postisa, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipatak iti, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta kan nga, manang ideng? Ay, nataya atak mulata. Ako si kamungay, ading ko. Agtatalon lata ti tao. Ay, Ay, wang gayam, sumarunod na bakit kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdamata ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Ay, kawan ay un gayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon.
Ay, nanay. Parpartindan jay baboy manang. An. Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayok mo dito ni Ading Lourdes. Oh, anyangay? Napartin jay baboy manong? Wine, nagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagito'y panganan tayo apinggan. Nay, agsang putin dagiti kakapagyan tayo. Ay, nasayaat mo manong. Barang dagiti saan ang nakaumay idi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes kat saan ang nakaumay iday. Wala raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, Ading Lourdes. Una manang, nga may sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, ang nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laang ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag niluydang ay manang. Mangisurusuro lata, ije eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw ka no alumabas ije mansyon mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka no Iso nga min ti agasikaso dito balay no kasta malam. Iso amin ti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kay, anya ngay. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon? Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko napanmanan iti Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang nga apukaw. Ay kayat mo asawan. At dadaamin na di jay Amerika. Pinanawan da kaw. Mayat mo't di Tapno amin da. Kat mangipawit da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo jay mansyon mo. Ading Lourdes! Angkan, napan maggayam aminan ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino nga iti kaduan ni Manang Lourdes ti tabalay na. Sapay nagdakal. Agmay-may saa, Ay, saus. Diyak man la kaya ti agnaan iti nagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sabagay, no adu-adulyar, uray man wa katulong, mabalinda abayadan. Ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangreeng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan no anakan apo ko ni Manang Lourdes ti adday ti Amerika, kabailan da abayadan dagiti uray man numan wa katulong. Sa bagay mo't kit di Angkal. Ay na, sayang, tasaan da maramanan da ito'y nagadua sa gana tayaw. Sapay no siyak ti agluto, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man nga awan iyawid na. Joey Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Naday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day taantay? Ituludnak man di tayan ti si Aryaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinang itulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga ituludnak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayat nga ro tantay.
Tulungan kayo at umadal. Nuwan man baraw. Nay, at dapat matgayam di kat a paborito ni Nanang. Uway, in-order na tayo tayo. Kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. When makit ni ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakit marigatan na tumakdal. Agin inayad ang magnan. Manumang gaminan titawin na. Una nga raw, asaan ko man anapan ni di Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mangaywan kinkwa na. Kita amita. Agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdal. Masapol akibinam na magna. Kat uray mo ni Nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamagayam iti bulsa ti daster na. Ay, unay ka ni nanang na ya. Ang adata magkit di ang mga sikaso kan ni Nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Italaang manaon nga agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida ka lata. Tado mo tinaluto. Wen manang Lourdes, aguma ka. Aya ti kayat mo aya. Jay nadigwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laktulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naimas dito ikat. Nay. Saan mo unay, kitnay? Adda diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki. Wow. Mayaten da ito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga agpicture? Apayaya. Nay, kita ay, simurot mo tanday tadi ka di tapos tisaw. Ay, wag. Ay, Jack Nadlaw. Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan kunto pa irotan. Siya gay, picturean. ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya. Kanay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, Nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, abangan no matinag day tapos tisaw. Awan mo di ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay ururay mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabitlang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulon mo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangpatan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay, sa anak nagpilpilay baraw. Basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alam mo yun, titaray na Sige, itulod mo, anak ko. Masapula makaawid ka naon.
Tapno makatumari ti agas na. Hindi nan tumot inala. Sikaman mo timang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Aggastos kayo mo't para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mi ngay. Agpada talaeng. Ado mo ti babayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mo't lasyakon. Kasla syak laeng ti anak. Amumat, anarigat ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata ado ti kwartam. Katno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama am kanyak. Manong Joey, kasano nga diti postiso ni nanang? Saan nan samot tan a maingal-ngal? Sukatan nan Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo't amang kadwakin kwa na dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwarta ng aggapo ijay Amerika. Kendakkel ti balay na. Agmay-may samay. Wen nga rod Bisitaan ton ni nanang. Duwanin Asino day katungtong mo? Ni nanang, Apay makaungot ka? kasano kuma sa anak a makaunget? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kunagmadkan ka asika ti mangipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sana ka dumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami mat nanang. Angam nagrigat ti biyag dito'y Amerika. Amo, Pasig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Iso ak kasapulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kada amin ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kao. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay. Gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagado ka naw ti babayadan da. Ay kastaya, ading kao. Buon man ang aywon gayam. Nagmayat a kita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilyayo ket addada. Ay kauwan nakita mo't dagiti agpokok nga agtataray. Ay na, jak ka ba ulanan nga awiran ida. Tanagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pa'y ida nakit kita. Tadadamot amin ijay Amerika. Iso analadingit latta tibiyag ko dito'y Pilipinas ngagmaymaysa. Ay, aya. Imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan tibiyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pa'y kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata.
kwarta. Agam, inayagan kaya ang katawa. Matinag man na postisok. Jakway na pairutan kahit ating kaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Tatang, nadamagag ko man no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi pa ila na minsan, anak. No agi patulod ang kiti kwarta, kat naawat yun, ipakaamuyo kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawan, anak. Busy at tumad nga, bain. Anya ti pakakumikuman nyo, aya. Ay, kwa, Tatang, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong nyo. Para alawan siyo matidagduma. Dakkel mat agat at tipaw-paw itko abinulan. Ayun, Bastante, anak. Map nagkamay. Ha? Kami? Asino ti kadwam, tatang? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, nagiti dingwan ko na kuma. Gagayim ko matagiti dingwan tayo kahit. Ay, isuda ti kadwa karumrumwar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agan-anad kayo dita, Di yu baybay antibagiyo. Kan, agurnong kayo. Wen, anak. Di ka matanagan. Tadon to ti urnong tan. Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan, anak. Ingkabi ba na nagaliwaksay ka na kiti kakadwa kiti ayuyang may. Manmanuti kastaw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang angkal. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga kahit. Anda ko mamo, iayat-ayat ko, iti may isa ka na iti manala, tapno dumkit mo, kanya angkal. Ay, sana parikot ta. Saklatan ti makamaw. Ha? Sky is the limit. Anya, ngam nariga mo, ano makita ni Miss Pusaksak? Naggapo ka na kayo ti gasto sa paraking kuana, angkal. Di da kayaw, tidikatan na nukasta. Saan na siya? Ay, sana parikot ta. Anya lakit dinaya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siyak ti makamaw iti amin na magastaws. Danag mo na ya. Sky is the limit nga raud. Ngam, oray pang paki manik la ko, mama, angkal. Buluda, ano, adda, makarga. Ay, sana mapalain. Ay, Amutain. No pinautang ti maysa, umutang kay to aminain. Ay, sos, jak to pa'y pinabuludan ni Jesper. Nilakayan taon. Ni Manang Mirna, ken amin na bumulbulod kanyak. Ha? Jak pautangan. Penken kayo laagan itimakan kada arak. angkal. No ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang matiragsak ko kahit. Ti mangilibre ka na kayaw. Iso adiyo gamdan abuludan. Jak kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nyalaki. Angkal. Ay, ko naman nga itad mo, angkal. Adaya. Ay, di ka matanagan. Tasyak ti mang bayan iti amin na kanam. Inuman, agraman, iti partner mo. Anya lakit tinaya, sky is the limit. Wanag kami, Narman. Painuman, kan pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka pa iti kwarta mo. Tagtagari ang tapno mang tay. Tay partner ko ti kunak. Saan amang tiday ta, uray agan ano ka. Ngam no agpalibre ka, automatic day ta. Anya lakit din na ya. Uncle mo pa, isaan mo akabisado.
Huwag amay. Oh. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Oh, anya pa'y lati sa punan ta. You got it. Sige, sky is the limit. Aguma kayo, basta dinak bulbuludan. Anya lakit tinaya. Hey! Anya. Nay, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen, agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bundoan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka din. Kasta nga raw. Amo matan kasinsin. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan may pabulod ka. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amo matan ti trending ama ko na. Trending kasinsin. Anya nga'y kumati trending ita. Kastoy na ita. No awan ti kwartam, awan ti kamagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkadam. Day tati trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Nukasta nga raw. Dinak maipayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumat adawatan? Ay na, agpalibre ka laangan kanya kasinsain. Ta automatic na ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nangilibrim kanyak kat ipabulod mo laangan. Maisublibay kan ka. Kinunakmatan. Diyak kaya't nga ipautang ti kwartak. Tapno ada pangilibre ka na kiti barkada. Angkay, ado siguro ang turnong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka ang mga mau. Sa mga iti dayta, angkay. Ngam amo ti amin, at akal ti patulod ni kasinsin. Sisay. Apay ay nga bayd. At adun tumanin, at may pabulod mo. Ay este may tulong mo. Ay may barkada ko na kuma. Correct! Idiritsam ka din, numakain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Sky is the limit. I-convert tala ko man di arak, iti kwarta angkay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipi ano kwarta? Tado ti pakaigatangan na. Apay nga bin agumatang ka, katilibre ka nga rudain. Arak latan, kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't maakit, na yun ang tapay ite. Sabaw ni Mirasol. Ha! Anya? Nay, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel tarupam. Ay, aburido ak unay tatabinom. Adamat istat ko dita, no kayat mo ang maiyaw awan, ti pag-aburido am. Saan ko ang mayaw awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan. Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta. Awanan ti pangbarkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan na kuma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmat agig igamiti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwarta mga ipapatulod ti anak mo? Anya bang ko asasawam? No imbangkaw, adi awanan ti pangbarkada. Anya? Iso ano saan ka makainomita? Mabalin mo ti agawad. Tapno marugya kaon ti aginom asisya. Hello anak, nag-video call ka may. Nangipatulod ka katimanan. Iso nag-video call ka. Saan, tatang? Kaya't kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno man na yun ang turnong yung itibangko. Ay kasano nga amam? Ay, nagkunamot iti dayta. Saan na pudno dayta?
tata iti bangko, tatang. Ay kwa. Adamot Ay kwa. At damat, wano awan man. Ay adamot. Mano, Ay manudayayan aya. Ay kwa. Ay nalipatag mo tayo. kitag man nga ron ti bangkok ta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko nayo, tatang? Ay kwa. Maditityan ka. Itay pay. Ang sakit una yan. Kasuyan na ka. Baliwam dun ti umawag. Madi talaga tityan ka. Aday ta, nai-open. Diyos kay. Awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Sus, ni Cecil ti umawawag. Jaklatan sumbatan. Makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yo, abinaw. Bayan yung agpalastog antay. Takanayo mga gilibre. Ay, masya anak, iti anak nang agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray la overtime tapno addalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pay. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na jay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isuruam kingkwana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga ro din antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Cecil? Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumot laang inton masigurado na ang nagbalbaliwon ti amana. Ay awan lang mo ko nantay. Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta no marigata nun. Ay para makita antay. Ni Uncle pa iti kunam. Hanya laki dingay. Uncle Binaw, ada ka kaday. Umaya man. Ay kadumanon ka, Arman. Nay, kaslaman nakunas ang papiltero pa yung ngay. Sa pa'y inumak, makapulpulutan ang kay. Kastaya. Unang kay, siya atin na. Iwan na. Saan kayam? Kwa. Hindi ko na nagtrangkaso kayo ng kay. Apay, zero kayo kaday. Nagkunabay. At dapat lang nabati akwartak dita. Tapno di mumut ko na. Sige! Siyatay! Sino nga tayo ti tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kaw? Nananay. Ni Cecil nga anak kaw. Sung batak. Taamok no asino tinangidandanon kenkwana. Hello, Cecil anak. Tatang, maipakita yo ka din kanyak ti bangko? Ganno mano tinaurnong yo? Ko anak. Mabait man. Adaman pa'y damagag. Anya day ta, tatang? Sino ti tarabita ba nagchismisken ka may papankanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasaluan ni Malo. Katawan mo dito Pilipinas. Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso tinang ibaga kanyak iti amin nga aramidan nyo. Naamuan namat dayta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Linakla kayo lagayam tinagibelang iti kwarta. Iso ka sa anak ko nagipatulod. Taurno nga klangan dito'y. Makaammo kayo ni tibiyagyo. Agpatulong kayon kadag iti inlib-libreyo. Kwa anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye.
inadap ng ti cellphone na. Ay, sus, ay na. Barkada pa, Maur. Arak en pulutan pa, Maur. Ay na. Ay, sana na. Ay, kaya na. Anya pa nga iti pang barkada kita. Ay, di na magtin impatology para iti da ito bulan na namnamag. Ay, awanay na. Nay, apay nga imay kayaw. Kadawa matipasken ka. Kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makain-inom kamay, katubay kamay. Sky is the limit ako lang. Puno na ita, Mang Binong. Iruwar mo, ti pang paano, tarugyan tayo kidain. Huwag ba kami nangkay? Di yung kaya tagpautang. Tapno da pang libriyo ka na kami abarkada yaw. Sige round, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo mat nga. Iba kayo no da mainom, muno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga raud. Huwag ka lumay. Maawan mat nga rudin ati barkadam. Ay, nap kayo mat iti arak. Nap-napsog kayaw iti pulutan. Siyak mamat ti libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga, pangalami nga iti kwarta mi ang kay. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Sky is the limit. Saan kan nga agnganga at tumang tangad iti langit? Ay, kasanuwak nga rudan. Dinakmatan patuludan ti anak kaw. Imbag kumaano, adda imbang kaw. Awan mait. Ay, saan mi nabaso lang kay. Dahito di panunutan Mang Binong. No awat kan pulutan, naisbo kan nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamet lang nga agsublikan ka ita. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada meten Ala, mapantayon ka kadwa. Ay na. Pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Saus, ay niya lagi din ti tao. No awanan ti maitad mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurnungak lakuman ngagpaisaw. Ay niya lagi tinapaw, kasano ako napaw. Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, kan amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita nakarugrugit to'y balay. Sino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Jikabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami, nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, mano dagita nga umay mami. Daan tim Apining kan dagiti dua akakasinsin mo. Sino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di erkon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Karol? Ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangpot tayo dito Manila. Amok anya ti panagkunkunam kanya ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle, amang sukon ka na tayo dito terminal. Mabisina kun. Kitaan nyo man kitdi, nalabaga kanukat jay lugan da. Wen, iso day jay. Oy,
Ni Uncle Dayday, oh. Uncle, we're here. Ang kamamang man English mo. Pakialam mo nga, men. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey, simangkot kayo matgaya man manang. Itay kay kadi pa yan nagururay. Wan, Uncle, itaypay. Kasang-sangpit milayang, Uncle. Ala, siya kung timang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga minti ag parking dito asidad ti terminal. Wow! Nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam ang nakakita kanya. You look like katulong. Hoy, Luisa. Impagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon. Mabisina kon. Mabiit laang tayabak da mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Hoy, si ka Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Permi na nakauyaw ka. Apay ko nam jak mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay mo't daytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo ter aramiden na. Madamaak pa'y nga review. Ni, kunak na sino jag mamap. Si kamad nga minsan karon. Wen insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulong? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsi ka ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dahito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahito pandesal ha. Agtal na kayo nga agkabsat. Di yola tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapa nga agrireeng tapno aglinis. Saan da ka sa pulan ti maid. Kuripot sa mga mindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak dang agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y laang na panan nagtrabaho daan ti kan angkelyo. Apay nga ibagbagam da ita kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmaya mo nga minti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupay nga aldaw tayo dito yung nanang. Upat pa'y nga aldaw Mamiss ko da ito yung bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kasilakla abak nang. Feeling back nang ko nam Ahon gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Ta itugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo, nanang. Enjoy am mami. Taagkadwa kayo itaki ni ading mo, a super rich. Agda ka matgayam dito'y salas. Aga sa manday ta
television? Nakangato da kita sakam di talamisaan nga cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit, umay ka mo dito ya. Kagabay tang agbuya. Kita tala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan ah. Di ka lamabain ka da anti kan angkay. Awanda may. Umay ka kidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, umay ka tuyawin. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung kamo mga ala Jerry pa. Aduy jay. Pigsam jay TV. Kansa na basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun ah. Bagi mo na ito remote control. Agpili ka ti kaya mo abuyay. Tinapasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una akpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Ungayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom dito eh. Anyamot din. Di da pa'y mat amot ang dalos. Aramiden dakmet din akatulong. Benjo, agriin ka. Nabartagak pa ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Mabisina kon. Adda makan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da mga rami titi day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangorno si titi day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbeng lang nga pagserbyan ta ta. Di ka lamabain. Di ka lang mabaing nga. Si Kate agbain. Anya data suot mo a t-shirt kun pantalon. Imbag tao manay kanyak daytoy t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na daytoy dinakutong pay. Kukwa ko na, tadi namot la mausar, tanalukmagan. Awan pa'y kadida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y daddy. Anya ngay day taluluto masidain. Chapsoy daddy. Ah, kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay ko maadida kayat. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait. Anya day talutlutwam asidaan insan? Daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli saan anya? Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan? Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin asidaan dayta. Among maten analang si. Oo, ala, nukas tang allergy ka. Agorder tayo iti sidain ni Jerwar. Anya ti kayat mo? Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabain. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itaading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay naman nang saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay nga min adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwisa kan Benjo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laeng ti kwarta kadakwada.
Saan da kaming tupay ang matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbeng asurwam ida, tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay tibiyag? Da kamin tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam, apay anila ang karol nga iti kadwayo iti balay yung anak yo. US Army Jemaysa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaysa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat ti tulbak ti amin. Da kayo maggamit dito kusina. Nagladaw ka mo ang nagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Mala, umay kayon tagkape tayo. Anya ti kayat mo apamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Ano ti pagpilya na? Kapaya mo na itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigayat kong inuman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man nga awan asukar na tayo. Anusan tayo akap yan. Mbag dito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mo baknang da. Marigiligat tayo. Naanos da ngamin, saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tilay paramag na, ni vlog na. Feeling rich mo to. Tuladin nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan am muna at trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsika kuma Dayta kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawid? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawid. Kayat ko ditoy. Good, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Amom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisursur-sur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akin narigat ti biyagyo. Sa nabali insan, ibagak ni mami, taipawitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanen. Thank you, insan. Ay, unggayam. Pasensya kan ha. Tainalak da ito'y t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded dagitoy? Wen insan, branded dagita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalak di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman ak insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da pasarabo da. Inikakmot idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gaya makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ije baryo. Dagijay sa anda mailako ije palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, ije terminal ti bus. Kasanungay, agsisina tayon
Wanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wan, auntie. Uwan, ante. Agadal kayo. Day tatitulbag, tapno rumang ay ti panagbiag yo. Wan, panawa ko dito nanamay abiyag. Feeling mo, Mag. Italaan da ito. Na-enjoy mo, Mag, tay. Bisita ka lang dito yan, ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.